Adi patuh di nah. Yang pukul 2 jualan Agung. Patuh cekek deh. Cimemen nih, lapana nih. Apa cimemen cang memen? Oh cai. Bang nak campur nak. Nabi memene potongnya cara anu Napi? Apa nih? bawang wadah kampil. Apa tau? Bawang wadah kampil sing cinepon bawang wadah kampil. Sing Dini tegol ini cekok kata. Nang tegarang me. Kung adi bisa juk patuh muan tiang sareng ragane me. Gue na adi jelek pesan sa bang meme ne. Kekene me. Ada sepatu nih kangnya. Paras. Nenyen bensek nih teko. Tak wae nebo pate anu ne. Nebo ngonyang pes pemuda ne. Akilo nyuang pupur. awak gitu para pengelam memunyi adik. Apa orang tuh ngomong apa orang? Sing tadi kedo Ci, tinggal nak pakaiane akan ne pasti uli padukuhane. Pasti uli jagat gede ne. Aingeh durusang pateh. Ampuro tu dua agung istri. Wawu di tiang nembe boleh tangkil. Paman, ampuro nya niki paraan gelah niki sekali ngiring Raja Budo. Sirah ya paman niki. Menrak ragane siro niki. Di tiang Prabu Dinaga Gomang Raden Angkaropati men pamannya ne. Yang sampun pandai ring singar petung jagi ngiringin yang malu iki dua agung istri menengen men ada sejeng mersip jika adi dias ke di dua agung istri Niki pianak titiangnya. Ngoyong malu me. Adi patuh nih kedua. Nah engke ane me. Aduh asli tianjek bisa nyingaan padosan. Engke lah ceritane me, jadi tianjek teruning. Ajan me. Puniki kawetnya Gusti Pateh. Nuhun dawet jagat sikar petungnya kerja di deng musuh. Titiang ngiring ratu dua agung istri reng tengah halase angkenin tiang pianakipun. Kasayu wakyane ratu dua agung istri mas semeton sarang ratu dua agung istri sana sarang Gusti Aji Driki. Oke, enton me. Cai runang gelang lagi gelut cing ke maksud cidau. Barang seni nih kedua. Kau macam nak ngeling tuh. Pasang sebat nih Mbak Yuna. Milu nak kecing ngeling. Nih, cukup gitu me. Bener nyuk sumang pisan. Sampun bertemu dua agung istri ini maka kali. Nanging pang tawang memenya jadi. Bumi singar pedungnya subuh gisiang aja ya agung. Ibu. Ya gong paman. Ye patut pisan. Bang tawang pemane. Bidan ajen gelang utus si Agong ke Sigar Petung. Apang tadi nyen klek sandi itu dongseng medayo gelah. Jeng gumi itu dari raja lagi. Yen sampun kenten nundingin ida dayane. Makin paman upi nunas dan cerangi dewo. Mangnane makin melane jaga singar petung Nggih, sampun. walo sampun ensanya di dewo mau busan ageng. Yen tadi ben pinunas paman, mangnane dewo ngelong ke Prabon mereka. Long Prabon atuh Melong Prabon. Sing tawaji daidu nenying nying.
tinggal nak memelas kene nyan paman jani ring pendino pengukuhan Agong gelah sarang banyak gelah sarang menduko sarang iluh sarang dua gong istri oren paman menyamar kendo Kenten sampun pang tanuning ino sarang Yang Agong mangkin di dalam. nah yang ketot yang hiring paman memekkan Iring aja masa sayu Bandung ditu di tengahin alase ditu sambilan mereraosan indik penyamarane ane kelango memberontak kumin singgar pedung aja nih Ireng trigger yang pondok tijange lagi mau babausan. Ireng dikasih mai mau nying milu Ayo, gaskin. Kemudian saya gelindang-gelindang itu. Ayo. Jadi bisa meraos ada. Paman. Kene jani ada nih di Jakarta jika pedung paman. Jadi paman Agung kalau madang nato menjadi rajo jadi segala. Gelah jani mikir ngayah di pak atas paman. Paman basa yago lah kan ngayah di Jakarta sekarang pedong paman. Yang mangkinan teh di tiang. Ina kadi paman kober ratu parakan ratu Riki di tiang misadia nyarangin ratu napi ke bawa si ratu utawi pemargin ratu di tiang lan parak ratu bakal kali jagi ngiring ratu mungkin ben ngiring ratu kayak Itu paman. Jani ada nih di Jakarta sekarang pedong paman. ini Kalau ada karya madang nato. Pamania pemakase paman Agung kalau madang nato mana ada saja. Menkeke paman besi yago. yang sekali mana di tiang mangkin tiang pun siaga nyangro pengraja kan dua agung mendadosin raja anyar kiring sigar petung. Namun kete paman, jani pulau pale karyone subo menyanyi adi sepi di Puria. Aing nggih. Amangkenan di tiang sareng para ratu kober jagi roh dagang regino lan para kesami manut tangkil duaning niki karya ageng wong raja kan ido agung medados raja baru di tiang mangkenan para ratu kober jagi roh sami sane keperluan Kita cara ras paman lasi aku paman umargi paman ngale pergino ngale dagang pan menciri karyo di Jakarta Sigat petung paman aing tiang misadia nyarangi ratu iring memargi mas aja ras pamane ring jadi lama margi paman aing tiang misadia nyarangi ratu lan Iki wetan Rayo. Iki paling best seller iki. Paling laes di mana?
Gas bareng. Tadi ini dia. Ih, sajan. Hijau nyawa kece. Ale. Adi sing antos-antos tiang. Engkene. Aduh, Adi kengkeng ko nembok nih. Nak ngudiang mau kau mau ija nyama mau le ben besek nih. Lah? Yeh. Senado ya, Mak. Tuh. Pasusu betangai. Misi makan kacamata. Megang saja. Tingale. Tenang nih. Baca rasi buta dari waktu. Kene bomok sing nawang kacamata style nih ada nih style pedagang zaman now. Nah kene mau ajak dua ada bisa kau cara memen tiang mau pragat kau gen dengkak dengke nak kengken si tawang mau ane mara jam 5 semang nih duh heran aten tiang sangka lo peles malu kacamata saya tempo nih saya subena lo mau kacamata petang sidang keles lo kacana wih saja nih betengahi gumi nih mi ratu pantas bang me apa kacau Ego, bonus usut gerak tiang. Dagang tiang niki. Mo, tawang mo jak tuni semang tiang ngopak ajak memen tiang oren kepekan. Adik kita loh. Memen tiang jak ngopak yo, prakat ngopak kan kenya nget tiang. Layu. Engal bangun nih ba. Engal jadi kepekan melibe pindang. Oh, kita ngepang tawang mo jak prakat stres tiang mengganggu aja. Pas sedang tiang ngipi bertemu sareng Mas Alti. Cek. Mas Al, semua ngelama Andin. Ya penja aja Andin, yang penting kan berduit. Tawang mo tuni tiang kepekan ba. Tiang di pekan tuni. Orena melibe pindang ngajak memen tiang. Ingat na tiang ngajak memen tiang. Loh, ditupes na di dua meja. Di dua ngasa tali. Pangjo hidang tiang beli pindang, beli kangkung, ketoren tiang ngajak memen tiang. Teka langsung tiang kepekan melibe pindang. Dagangnya muani mo. Itu langsung tiang metakon aja bapak Pak, jikuda nih kia pindang pak. Bapak mesaut, jisasur ge, mi langsung kesak apa yon tiang pak. Mau saja. Gudiangan, memen tiang memang pipes di dua ngaso. Kan pangarus tiang ngidang beli kangkung, beli lakar apa jadan itu. Pokoknya panghidang tiang mulai ngapa pindang. Nah, kali tiang pindangannya mudah. Langsung tiang gisi tiang pindang bapak Pak, niki pindang napi pak. Adi cek genyul, kentan tiang metaken. Cek langsung ke ditu teko kuronane. Langsung bat tiang. Bu, maksud bu engke niki. Mih, sempat bayun tiang mo. Jak apekan tuh jak gelar tudeng tiang. Adi bisa kento? Be, tiang man bakat lindung bapak gisi tiang. Sengi jorok, tungkolan makacamata irepan pangenah cara get gaul zaman jani zaman now apa tawang mbak
Nya tiang isi jamu, Bo. Tat. Mo. Tawang mo Tuni ba dipekan sepet bayon tiang mo nepok masyarakat Masyarakat aja dipekan tuh cek lulu cek awag ngentongan mo cek sepet sajan kenah tiang. Raga sebenarnya sebagai generasi muda atau harus bisa apa ada aneh mo apa sing dinga mau jujur mau sing dinga aja masyarakat tuh kene man mau jujur Memilah sampah loh, memilah. Apa ini pilahkan konyang pato lulu asana tuh mak Kan ada sampah organik, sampah non organik, tuh mau pilah, pangsing mau campur. aneh ken madan organik tanah Ane organik itu sampah don-donan. Ane anorganik itu sampah plastik, ane dadi daur ulang. Oke, itu berarti ya tepuk tangan. Ya mantap ya sukses. Nah, berarti Raga sebagai generasi muda harus bisa memilah gitu harus bisa membangkitkan engken semangat masyarakat gitu tah modelnya pangidang Raga tuh apa ada melestarikan lingkungan gitu dalam ekosistem gitu cek sampah plastik sama kacaan gitu. Saja telah lingkungan cantik tanpa sampah plastik. Ih mantap no marah mantap mo. Jadi pangse ngelantur aja mak mendagang apa nih? Ada tuung, mana kok tuung kene? Beseger, lantang, gede, kene carane ngisi. Dadi gisi dia enggak? Gede nih, bi. Man, nih lo cubleng ada apa nih? Aduh ngok lu. Aduh, marah membunyi Bayu. Woi, yang itu. Yang marah membunyi ada loh ne benuk Bayon jangan. Lo Bayu cia. Tuh lagu. Mak lo. Wah, Mak, Kan lo. ngetor bayon tiang mak. Haro, dia orang ngetor. Ngetor benci kau. Jangan kayak pingsan ini ngamunya ne loh dotono pingsan. Ya tiang teman megarus gitu mak nge. Tapi yang penting tiang mana poen nak bagus mah. Aduh, woi, suk semua yang wih. Bapak, lek apa lo? Jangan orang tuh. Kita lagi senau. Jangan orang tuh. Ampurai lo. Aduh. Wah, Beli tiang. beli gas. Makin mun tumenangan ajak mantan nenek kalau di bon nih mau balik papan lo hijau bensin lo Tenuning moyong dia- lu mencelos Benang tiang beli. toh yan moyong ya aduh haru ilo Nggak beli gas. ilo nawang Suzuki lo Suzuki. motor tengah Turun tiang pesawat beli, jantas tumen. Arjak menceng kene apa nak payandong adi nae. Kawan sih cara kate aja nak kena buat kan dua tak aja. Apa dong? Pungut ada sih dua tak. Ilo jagek. Ada tiang pesawat nih. Nge masalah. Enggak beli, penapi beli. Ilo namang Yamaha sih. Sirap menu enak cina ini. Woi! Corona. Ampura beli, ampun galak-galak ya. Takut tiang sarang beli pak. Jak pas ke kene dah. Ilo benpok beli metakon ilo. Enggak beli, penapi beli. Ilo nawang Yamaha apa sih? Tenuning tiang beli, napi nih ke Yamaha beli. Nawang Yamaha. Dan beli gas.
biarin Daya Maha semakin di depan, tapi beli tetap pada di samping Putu atau Ilo. Macelos kan di kamar beli